Helo, Awen dwi o gwmni Sbarduno. Dwi'n gweithio hefo STEM Gogledd i ddangos i chi sut mae creu arbrofion STEM yn eich catref. Yn wers heddiw, rydym am greu model sydd am ddangos y system Resbiradol a beth sydd yn digwydd wrth i ni anadlu fewn ac allan. Ar gyfer y wers heddiw, mi fyddwch chi angen 2 gwelltyn, naill ai rhai plastig neu rhai papur os gynnach chi. Mi fyddwch chi hefyd angen botel plastig gyda ceuad arno, efallai bod gynnach chi un yn eich beinelgylchu'n barod. Da chi angen 3 balwn, tab selo, blue tack, marcar, siswn, cyllell cegin neu cyllell Stanley. Felly, pan da ni'n anadlu i fewn, mae ein llengig yn cyfangu, mae ei cyfaint yr ysgyfaint yn cynyddu, mae'r gwasgedd aer yn lleihau, ac hefyd mae cawell yr asennau yn symud allan ac i fyny. Pan da ni'n anadlu allan, da ni'n rhyddhau yr aer. Mae ein llengig yn ymlacio, mae cyfaint yr ysgyfaint hefyd yn lleihau, a mae'r gwasgedd aer yn cynyddu. Mae cawell yr asennau tro yma yn symud i lawr ac i fewn. Felly, beth am i ni fynd ati i greu model clochen ar gyfer cynrychioli ein system Respiratory. Cam 1 ydy creu y trachea a'r broncws. A i wneud hynna, da ni'n mynd i ddefnyddio'r 2 gwelltyn. Peth gyntaf sydd eisiau gwneud, os ydych chi'n defnyddio yr rhai plastig, mae eisiau ymestyn y gwelltyn fel eich bod chi'n gallu torri y darn ochr allan, un ochr i'r gwelltyn, fel bod chi'n gwneud twll ar un ochr. Efo rhai papur, mae hefyd yn bosib i wneud, ond mi fydd rhaid i chi blygu fo eich hunan. Byddwch yn ofalus eich bod chi ddim yn torri trwad i'r ochr arall. Unwaith da chi wedi cael yr twll yn eich gwelltyn, be da chi eisiau gwneud nesaf ydy cysylltu y gwelltyn arall. Felly, hefo yr un papur, mae eisiau ei wneud fel yna a torri pen i ffwrdd. Felly, be gynnach chi ydy eich trachea a'ch broncws. Da chi wedyn angen selio bob un gofod sydd gynnach chi fel bod na ddim aer yn gallu dod trwad. A gallwch chi ddefnyddio tab selo i wneud hyn. Be sy'n bwysig bod chi sicrhau ydy bod chi wedi defnyddio digon o tab selo fel bod na ddim aer yn gallu dianc yn y darn da chi newydd cysylltu. Reit, cam nesaf ydy creu yr ysgyfaint. Ac ar gyfer creu yr ysgyfaint, da chi'n mynd i ddefnyddio balwn. Peth gyntaf sy'n angen wneud ydy torri pen balwn. Ar ôl i chi dorri fo, be da chi angen wneud wedyn hefo'r balwn ydy roed ar pen pob gwelltyn. Dwi am ddefnyddio y rhai papur, ond os gynnach chi ddim rhai papur adra, mae o yn bosib defnyddio y rhai plastig hefyd. Reit, eich cam nesaf chi, eto, mae angen sicrhau bod na ddim aer yn cael ei ddianc. Felly, hefo tab selo, mae angen selio y balwn fel bod o yn ei le ar ddiwedd y gwelltyn. Ac eto, os ydych chi'n hapus bod chi wedi selio fo'n gywir, mi gewch chi drio fo allan cyn mynd i'r cam nesaf. Felly,
Dar nesaf ydy defnyddio eich potel plastig sy'n mynd i fod ceidod y frest. Dechrau ffwrdd efo, mae angen marcio allan lle ydych chi'n mynd i dorri. Du ar y top fel bod chi yn mynd i dorri twll allan yn fanna. Nesaf hefyd, be ydych chi angen wneud, mae angen i chi sicrhau fod y model yn ffitio yn eich botel cyn i chi fynd ati dorri'r botel. Felly, dwi'n ama, mi fyddai'n torri'r botel o tua fan hyn. Felly, mae angen marcio allan lle ydych chi'n mynd i dorri'r botel. Mae'n bosib wneud hyn efo cyllell cegin, mae'n bosib wneud efo cyllell Stanley, ond cofiwch gofyn i oedolyn am help hefo fo. Felly mae angen torri'r botel wan gan bod yn ofalus hefo y gyllell. Be fi gynnech ar y diwedd, felly ydy'ch botel heb gwaelod. Nesaf, mae eisiau rhoi twll ar y caead. Defnyddio'r gyllell eto. Mwyn creu'r twll. Ac efallai defnyddio'r siswn wedyn mwyn i wneud chydig bach yn fwy. Cam nesaf ydy da ni angen dod â pob peth at ei gilydd. Felly, cau'r caead yn dyn ar y botel, ac yna wedyn bwydo'r gwelltyn trwy'r caead. Unwaith da chi'n gweld bod pob peth tu fewn i'r botel, mae'n bosib torri pen y gwelltyn. Cam nesaf, fwy o tab selo, fel bod chi yn cadw o yn ei le. Eto, efo'r darn yma, be sy'n bwysig ydy bod yna ddim aer yn dianc allan o'r twll da chi'n newydd greu. Felly, be dwi'n tueddu ddefnyddio ydy dipyn bach o blue tack i'r darn yma. Neu os gynnach chi gwn glyd, mae hwnna'n gweithio'n dda hefyd. Ond yn amlwg, di pawb ddim efo hyn adra. A mae hwnna yn atal yr aer rhag dianc ac atal yr aer rhag ddod i fewn trwy'r twll caead. Felly, mond fama, mae'n gallu dod i fewn ac allan. Felly, cam ola wan ydy creu yr llengig. Felly, be sy'n angen neud gyntaf ydy, mae angen cau'r balwn, ond ddim i chwythu, ac yna, y pen arall, be sy'n angen neud ydy torri pen arall o'r balwn ac ei agor. Reit, cam nesaf ydy, mae angen rhoi y balwn o amgylch y botel. Felly, unwaith da chi wedi mynd rownd y botel hefo eich tab selo, darn olaf wedyn, mae eisiau wneud yn siŵr i fod yn aer glos. Hynny ydy bod na ddim aer yn dod i fewn nac allan o'r gwaelod y fanna. Felly, be gynna ni ydy model o ein system anadlu. Felly, pan da ni'n anadlu i fewn, fel soniais, mae'r llengig yn cyfangu. Ac oherwydd hynna, mae cyfaint yr ysgyfaint yn cynyddu. Pan da ni yn anadlu allan, mae'r llengig yn ymlacio ac mae y cyfaint yr ysgyfaint yn lleihau. A dyna ni.
be am i chi drio wneud un o hein adra? Neu, be am i chi fynd i ymchwilio i weld beth sydd yn digwydd tu fewn i'r ysglyfaint? Diolch i chi am wylio. Gweld chi eto.